Guys, may buntag. Ulan na po guys. Minsan naman eh. Guys, ulan na po. Gabi pa ni ulan na ba? Nga kadlawon siguro ni. Guys, Kaya nagpagwapa guys. Uban. Oy, uban! Tara guys, grabe ulan na po. Minsan ang panahon na ni. Grabe yung ulan na ni. Siguro po doy. Siguro po sa semana, ulan na po. Pero okay ra gyapon guys. Kay padayon na itong trabaho gyapon. Padayon po itong trabaho. Nabamit yung asunod gamay nga kung garon. Guys, dala taman. Ang mayong buntag.